nginivusele emaswadi lika likajesu kristu umsenzisi bazalwane sidawukhuluma very very powerful message um eh, namhla um e, ngivumeleni ngikhulume nadi ti nkulumo nahle ngindawungena ngato ngalei nkulumo leti im not trying to motivate because im not a motivational speaker im a-prophet ngiyethemba kuyevakala Eh, number one, Gulu Gulu agasuye omnegati we confusion. is not God of confusion. Maovunza uh, lipai pele kusugalange na lugu kensisi ohambe Uda tshola kutsi nkulunkulu kute lapho khona athume khona lithimba leba prophets for one assignment akakwendi lo nkulunkulu because uyati kutsi kutaba neconfusion nakathume umprophet for a certain assignment uthuma yena yethwa angamnika laba bamsekela but uthuma one prophet eh akathuma ba prophets ngekweslukana etindzaweni etehlukene but for one thing akakwendi nkulunkulu lo wa singukunkulule conclusion sengisho ukuthi nani bona nje laba prophets laba bbusy bantshela namhla bantshela lokhu kuyasabantshela lokhu bonke ba prophets indwe yinye le nto inyende tehlukene batshalane nemaswati badlalangane nemaswati ngakhuluma nani ngathi nibonaka lokho ukuthi likhambi lelexoltha leksolver lenkingi yaseSwatini alikho emhlabeni wonke alikho kaUN alikho e alikho kaUSA America likho eIngilanda likho eSouth Africa alikho kaSADC alikho eMalawi alikho kuba prophet alikho kuba bolofidi kodwa likhambi lisekhaya eSwatini lisemuva eSwatini eh futhi nesisombululo listawuvela ngeprophet wasekhaya eSwati ngiyethemba kevakala Ngibuye futhi ngithi bazalwane sigugu asiqali namuhla asigugu sasivele sikhona le sigugu nje lenishaya kho leso sasikhona ase sisibuke lapha ku Exodus Moses uthi yena akakhipha abantwana bakaIsrayeli 40 years abatshelile ukuthi niyaphuma la wazula zulana nabo khona la eGiphiti for 40 years solo abatshela into inye for 40 years uthi nje nasuka lapho sekabakhiphile waqondzana nabeKadesh wazula zulana nabeKadesh for another 40 years ng-80 lo solo baya kuba eKanaan bagcine bangakafiki nale kanali nani maswadi nganitshela ngathi yingcini sengakasanguluki lati ngcondweni netawuzulazula solo nithi idemokrasi idemocrasi netawuzulazula la ekadeshi indlela lesimanga khumbulani phela encwazini yemakhosi elia elija usensabeni ikameli nebaprofethi babhale umthimba wabaprofethi babhali nesive sonke sema-israyeli siyabukela uthi-ke elija nothandazane bekunene bhale utaniphenvula lithi ibhayibheli bathandaza bagijima siguqo bashaye ikhalanga bagijima sguo le khalanga lolo yibona lapho ezayo aibuya ebhayibhelini ngiyakutshela wena ibuya kubaprofethi babhali emazayona ayithatha ubaprofethi babhali into yabhali leyo oushayainto yabhali leo bagijima bashaya siguqo waa umhlolo kwaba ngonaloyo banuka imijuluko bathi hom um bafuma babamandi bababaliswayi bathi hm bathi solomane bafunani benduloubali ahleka ngaboelija athi tandazan uselele thandazani kakhulu kwabuyaea bebete emtimba bathibeka abo 11 bathibeleka abo 11 bathigada bavova ingane ekugcineni kude ebhali lwabaphendvula namanje ke masathi ngiya nekhuta ngitsi lekhala ngalenishaya ko lena nishayelalide mina nje ucopo lwami Eh ngashesha ngaphuma ngimncane izayo ngikakhishwa ngiloko because mina angifuni kugijima manje awonye ngende iphokweni umthethana around mina ngifuna kugijima ngisukele igonzo ngibone ukuthi ngiyabi nase isikolweni bayangathi ngakuneligonzo but bengagijima esikolweni ngangala ngalishwa ngiloko ukuthi angifundi kugijima manje awonye bayati botishale bayati bebengifundzana nabo kengegijima mina kodwa bathi kahle ukuthi ligonzo nelimayela dindoda but ngigijima nginyanya lokugijima manje awonye ngiphokutungelele mina ngifuna ukuthi wena kuya la uya khona ngibone ngiyale sengiyashukwa ke ngeligonzo hayi nje uzindaphokutungelethe namanje ke bazalwa nanda wenda nje nitaphekutungelethe alungile emasayoni akwende lokunaka sesontweni ngoba phela ngumkhubo wakhona akakwende ngoba senkonzweni but ningabe sesenjustu ngona sempilweni isiguco asigcine esontweni singaphumi bese sendushaya nasempilweni ngethemba ke evakali kopha ke mangabe ningafuni ukusanga ngiluka lababholofiti ben batanisha isasiguco nyalo bathi zilani ngiyatibuthela ke kini ngubani umntu lozi lakho kahle kahle ngubani umlozi lakho nangabe nini nithi yalona iyazila eh number 1 lokho ukuthi nje bathi eh umbuso waseswatini uqinile ngeke nokho ne kulwa nawo eh physically it's a sign lowuthi he admitting ukuthi they are false prophet because ngantshela mina from the beginning bona baphikisa ngantshela ngathi ngeke nilwe nembuso weswatini uqinile nkulunkulu ngwembulele ngeke nilwe nawo physically uyekeleleni kuye baphikisa namhla bona sebayabuya ba- that admission nje it's a prove ukuthi they are false profit that's number one number two um bathi nyalozilane ebekunene emaswadi basetanicaphata ababholofide nisetayishaya ikhalanganine nisetayishaya umtern around yanishiyela-kemna inzaba ayicali ngekuzila into yekucala nekuthandaza inzaba icala ngekuphenvuka uphenvuke kuqala ngilokuphenduka lolokuletha lokuzila nekuthandaza awusuki nje bese soyathandaza uyazila uzilela ini nkulunkula kawuva umthandazo wesoni yanitsiyela yibe kunene nyalo kusuwazilelisani netiniswane tendeni letiniswane ukucashatwa letinswane nje tendeni letinswane nitha sina nibadzala nilahlekelwa indlela ebaleni nicinyelwa langa bese sezeninto zocapha latinswane nizinetinswane tizile tizile incence hey lati mnekubeni nesalo lenincence bekuyalincincisa bengizibongele abumake labazulila ababuyise letinengetifole difolele lo lwami lswane lwami lswane belingekeluzile beta umunye atongela incenye all right nizirisa tingomo ingena kanje ingomo wathi wathi maswati bayedzelele bonini yemaswati maswati ngiyacela aseniyekele kubeka lithemba leni kubantu ubeka lithemba leni kusimakaza labantu abantu angicaphatha nya bathi zilisantinkomo tizilela ninganadziswa emandi anibanja kubantu kaphatha laba nawu ngicaphatha lokho ase sibuye lapha ngitsi mina nganjila ibazalana ngathi umbusho waseswatini oqinile eh ngaze nganibekisela ngemadigrams khona la nganibekisela khona ngithi nzaba letintsathu nganibekisela lenyinzaba lenze lenethawa ngetulo. Unkulunkulu wangiphakamisa ngendlula le ndzaba lenethawa. That was the Kingdom of Eswatini. Wangibeka kule ninye elizimo. Ngikho ngikhuluma into, ngikhuluma indwele ngiyathi ngiyayati lombuso waSwatini. Ngiyathi ngekhazi esigodleni, ngingahlali khona, ngizange ngihlale esigodleni. Kodwa ngiyathi kutu kwentekani. Nalaba baholi benu ngiyabathi ngoba ngekesimoya ngibazungele ezile, ngiyethemba kuye vakala. Okay, ngesuka ke khona lapho Mm nganibekisela ngathi ihlahla ngathi lenhlahla yeing 3 lesinyi ngasimisa ngasi letinye ngathi ihlanganisa ngathi solo ngintjela ngembuso weswatini ngithenge buya lapho ngasengintjela ngencwadi ya 1 Samuel chapter 1 verse 5 chapter sorry 1 Samuel chapter 5 lapho khona ngantingela ngathi Jehova verses dagoni ngathi inkulu nkulunkulu yakwathi kushaya i-target imbukeni ukuthi uyishaya enjani i-target i-target uku kudagone umshubhu buli inhloko nemikhono nenzamo ngathi keke nanyalo maswati inikelani simakathi simakathi weinvoice ayembi ngabuya nganifundzela lenye incwadi ya Amos chapter 5 ngathi simakathi uthi akakethi uktohlulela Eh ngoba mangi ngihlulela kungaba lilanga lingacima emini eSwatini kodwa lalatelwe utele kuthi aton utonendela umusa wentela wonke umuntu oseswatini akendele idlanzana wentela wonke umuntu imusa ngiyethemba kivevakala ngathi kini uthi simakathi nangane ngihlulela kungafana nemuntu lobalekela ibhubesi atethelethe kwelibhele nini ningacanga ukuthi nizimbalekela umswathi kanini tithelethe kwa simakathi anbopisi nphele simakazi wathi kunjengemlobalekele inyoka ami lobaleka afike endlini atitheletikewenyoka agece einyoka ngiyethemba ke ivakale solwe ngiyimi loyongitshela nini anilaleli namuhla sebathu nizulini bathu unshayisa situngele edali ase nginitshele ke maswati kuvukela umbuso Ningibitha ebaleni nyalo ngithi iKothani libhayibheli nali libhayibheli from Genesis to Sambula buyani nalo kimi i'm a prophet of God buyani nalo kimi ningitshele nako kubhaliwe ukuthi umprophet ibanibani noma umfundisi ibanibani noma ingceke ibanibani yavukela umbuso esikisi nawo ngemavukela umbuso le abehamba nasimakate aholwa ngusimakate buyani nalo silibuke ukuthi likuphi kude eBhayibhelini inkulunkulu akasekele ema mavukela umbuso ase sithathe sibonelo ngesikhathi saJesu ngesikhathi saJesu Israel was under was colonized by by Rome was under Italy was under Rome ngiyethemba kevakala eh eh Caesar eh kodwa ngibantu lo Caesar lo Caesari Caesari nguyele bekaye inkosi lapho wase ubeka bobhululu bakhe labathandzako waletha abopilato eh kuthi babe eh eh ngubosiba likhulu wabeka nabo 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 boherodiphilippu lapha ukuthi bamgazelele live sive basiqinzele abaskoleke iminikelo sakhala sive ukuthi leminikelo asifundi lesawuvukela lombuso libhayibheli lithi la mavukela mbuso lawo lafa ekhasibobharaba indvuna yabo bekungibharaba lithi lawo mavukela mbuso lawo libhayibheli libelelisha njengathi gcwele gcwele lithi digcwele gcwele le bonhloko kayivuthwa beva susa lithuthuva bona emehlweni abantu baqala sibebenta indvola enhlo ngemahero lokuvukela umbuso but emehlweni laNkuluNkulu digcwele egcwele mavukela umbuso uevamosu buka ke nesivesi ethi asikhala uJesu sithi sijele uJesu senenjananga langemaRoma lapha yasitelisa uthi Jesu nikanikhesari kwaKhesari nike nNkuluNkulu kwaNkuluNkulu ngalendlela uthi yebo ukhube kaniveleni sethu kufanele kwaseven lokuthelani umbuso awuvukelwa umbuso uyathandazelwa ngithemba ngevakala umbuso uyathandazelwa awuvukelwa nini ningemavukela umbuso ngithi ke mine namhla ke lingisani buka ninaba lababili naba labathathu lisinika bona elibhayibheli baraba captain wabo bese kuba nginathletimibili bo Dismas na who's the other one zelcelibale elgam leti igcwele ecwele leti laboshwa kwabitha siTheobesarona Jesu paraba bekumela ayobethelwa na ji ayobethelwa lapho ilicala la paraba nguvukela umbuso ngiko lebekufanele ayobethelwa kona ukuvukela umbuso fortunately sive samsinzisa sathi akubethelwe Jesu kuyekelelo paraba ubethelwa yini paraba kuvukela umbuso okay ke watshola leyo favor yeSive dasala lete timbili tigcwele ecwele di according to the bible u ivangela digcwele gcwele lethi naku ke sathi yabethelwa lesi lesinyo sigcwele gcwele siyaphendvuka siyakhola sithi kusifanele thine ukuthi sibethelwe sibe la sine maqala ethu kodwa lo akanaqala uNkulunkulu saphendvuka sathi inkosi uza umkhumbulo wathi Jesu ungilabana nawe embusweni welizulu utshela lesi lesinyo lesi lesinyo sithi ha eh thine si righti nangabe uNkulunkulu isikhulu lepha naso sikhulu sona siqhuba nalobgcwele gcwele wasibuka Jesu safa sangcwashwa shaya ehidezi namanje lo ngikhuluma sona sise hidezi siyahlushwa ngumlilo but lesi lesinyele saphendvuka sise paradise namuhle ngithi ke maswathi akube sibonakaliso lesokuthi wafa ulivukela mbuso uya ehidezi uya ekulahlweni lingisane lesa lesasigcwele igcile lelavukela mbuso le lalaphendvuka ngemzuzu wegcina nani ke maswadini ngasaphendvuka manje niyekele lokuba ngamavukela mbuso niphendvuke entsathe Jesu nisengakafi bese ngiyedlula futhi ngithi eh nalaba laba holi benu sengikhuluma nalaba holi manje nini baholi Umholi libhayibheli lithi umholi uhamba phambili. Timvuti Mlandze angimathi mnelo umholi lo dawohamba ngemuva asasadel anisibo baholi. Umholi akasasadelini ahlale ku-mention asingi umkhandla. Athehambanini yokulwa yena ushaywa ngemafen lamnandzi uku-mention athumele abantu anisibo baholi. Anisebenteli isimakadi. kube benibaholi isibili ngabe ngini lelenihamba phambili nibaholi-ke lapho bufakazi loba ukuthi anikashunywa ngu usimakathi leni kwendawo nitendela nine ingako m nalesiveleni enangathi ngiyasithanza anisithanze kungako ninikela ngaso ngiyanitshela-ke namuhla ese profet of god lele niicabanga ukuthi nine nkulunkulu ingati yalabantu labalimala nalabashona naleti chwala ut ayibuta emasotsheni nasenkosini angeke ut ayibuta kini lisocha nkulunkulu lelisemsebendini walo akalibeki licala njengemthelelisi lo sem17 wakhe akambeki liqala umthelelisi umbeka liqala nangabe sekenda lo sekungetulu noma ke lo sekuoutside lo lomthetho uma sakuthelisa noma seka kudizisa ngilapho ngisambeka khona liqala nkulunkulu kodwa nakanaka enta lokusem17 aganaqala so lengati yalabantu itawubutwakini nine lenaba sasatela ngoba nifuna ukukhundla nena ngathi nisebenza lesive ngitsi mine kude eshono lesenda womuntu obekhashane kakhulu naNkuluNkulunkulu yingile omna akafuna kuphendvuka namanje singasaphendvuka futhi lokuphendvuka kutanisita ngoba kunganenda nibuye le mvana eSwatini kunganenda nibuye le emakhayeni niyohlala nebantu babenu kodwa uma ningaphendvuka indawo uchube kanhla ileti gangeni indlala yeswatini ivalekile ningayivula ngaJesu niyithemba kwevakala. Eh bese sengithi ke esiven yindlela lifanele niyele amaswatla amahle phendukani nifune Jesu. Yekelani kulandela abapholosidi, ubusiso uyo umuntu lelithemba lakhe kungusimakazi. Jesu uthi liciniso ndawu lati, liciniso litanikhulula, liciniso ke ngijesu, lisho nje kwabhayibheli uthi mina ngiyindlela neliciniso, linye liciniso lesitholaka nguJesu. Iyethemba kwevakala. Jesu kwe utyanikhulula. Uma nini nenda uqhubeka nendlela kwenu na ku lokhu dawugcine kwendeka batani futhi sa nyalo batani futhi nge dumu bendlule abantu fakethe ifutheni banifuthe ngemajike manje sobathu nilo lengululeko nifuna nilwana umswadi banifuthe banicathike maswadi basethu udlala ngani ba paul ofit yekelani yonke lento le sangulukani sheshenini nifuna jesu basengakanikini basengakaniqaphathi kakhulu ba paul ofit ngiyethemba ukevakala mm Angisonge ingaze ibe yinzwe kakhulu ngibuka lesikhathi aseniyisonge ngokuthi ngithi kini maswati lamahle tsandani Jesu lesikhathi lesi sikhathi sekugcina emalanga mabi ibambane emathuba lamalanga lawa mabi mine ngitawuthi kini angithi ngtsandeni kodwa ngidanibuta nje umbuto ngithi laba bholofidi benu leningabe twu ibanendele ini uthi Jesu, nani ngakholwa emavi am, kholwane ngimisebenzi. Mine ngisena nginitshela ngembuso waseSwatini, ngintshana ngidlala ukuthi nkulunkulu uthi yendani ini, nangangikholwa. Manje ke ngiyanibuta ke ngitsi mine kini. Alright. Mine nganjila ngoJune, day 2 ngathi in 6 days imbi itawuphela eSwatini. Ayizange yaphela yi. ngimi yini lebeka ukuthumela labantu ukuthi balwe ukuthi beba controlwa ngimi licinzwe lesibengengekho nebangekho bebanga khontrolwa ngimi ngakwathi ngani ngekuthi itawuphela in 6 days kufanele ke lokho kube kunivule imehlo ebabholofit benibanjila ukuthi lockdown endeka lo lokho lockdown endeka umswathi utawufa that is why bese kuphuma nemanga selobanjila sinyalo sekunjenya selinjenya nganjila ngathi mine kohlwane relax umswathi ukhona futhi uyaphila futhi useta uqwebetela akacwebetelini nanami Solo con ngimi futhi lenithandazela i-south africa um embikwenu ngenta emavidio ema-adio um ngaze ngentalenye i-artecly ngabeka indos ayithwele litshelo elikhulu ngathi simakathe ngicelanayamagrouphu asesouth africa awethwese umthwalamkhulu ngoba baphethwe sidunge kulanzela ukuthi bebabhisi bawunde mablockage kubomananga boda kubo-oshuk bafuna kungena ngengani eswadini baphinze basaphorthe nala bestrugly babasuportha even with ilegal materials kuthi kubonjelelela eSwatini ngathi inkosi bayithwese umthwalo laba bantu laba eh banesidungi wendane nkulunkulu ayishanga inembikweni iSouth Africa yasha phambi kweni ngakuthandaza mina kungakendeki kwenteka lokho so yini ke leleni bangathi ningakholwa noma senginitshela imisebenzi lenga anikholwa ni nani banendeleni tiphi tibonakaliso te mandla lele etendiwengi lababholofidi benu lo munye umbholofidi wenu ukuthi de twenty five november octoba mswatho uta awufa inactual fat wacalas uta awufa ngajuni wafa yini wabiya twenty five november um octoba solukhona soluyashiftha uyashifta emapho bonke lababholofidi beni ibekunene nibonaka nakho i-knowledge neprofesse kwehlukene uma ngabe watitimbo ngeke knowledge nje kuthi okay inkosi ihambani ine bafati labangaka emakhosikati ine bantwana labangaka ihamba ngethi imoto leti inetgole akusiyo iprofesse leyo mawushela loko iknowledge leyo lwati so nibohlule nibohlukelekisa nibohlukanisa abantu labetya knowledge batho nicocela yona labaqatiko bese ninga ningabo bese nikuthatha ngesiloko baya prophet aksiwo ibi prophecy leyo ye knowledge prophecy and knowledge kwehlukene kakhulu ngiyethemba kuye vakala ngitsi ke mine nakulukhunikini kuthemba emavi am thembani lemisebenzi letibonakaliso lesi lesenginitse letona sethini neni kakhulu ay angiyivali kulungile maswati kulungile majaha Eh, papai, em você e em